Пасяўная кампанія ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Ракітніца» набірае абароты. Амаль што скончылі сеў зерневых, на чарзе зернебабовыя і буракі. Трэці год праца ідзе пад кіраўніцтвам маладога агранома Ліліі Дземідзюк. Дзяўчына скончыла Гродненскі дзяржаўны аграрны універсітэт. Старшая сестра поступала в аграрный университет, ну и поближе к сестре, как бы, чтобы недалеко друг от друга. Агроном, ну, выросла в частном доме. Нравится земля, нравится огород, и как бы решила пойти на агронома. Работать нравится. Коллектив у нас почти весь молодой. Зараз дзяўчына спасцігае азы новай прафесіі — эканомікі і ўпраўлення на прадпрыемствах аграпрамысловага комплекса. Жыве малады аграном у Жабінцы, таму яе распараджэнне службовы аўтамабіль. Яна паважае думку калектыва, а старэйшыя калегі яе падтрымліваюць і падказваюць. Нормально, ответственная девочка, все. Проверяет, контролирует, все как положено. Где слушаюсь, где сам так ориентируюсь более-менее. Пасля заканчэння Беларускай сельскагаспадарчай акадэміі Рыта Паўловіч прыйшла працаваць у адкрытае акцыянернае таварыства «Вазнясенскі» на малую радзіму. За час працы дзяўчына вырасла ад спецыяліста да намесніка галоўнага бухгалтара. На сегодняшний день я с уверенностью могу сказать, что да, действительно, я выбрала именно ту профессию, которая вот мне по душе. Как говорится, где родился, там и пригодился. Хочется все-таки, наверное, здесь, ближе к дому. Здесь условия все созданы, чтобы проживать здесь. Жилье есть, перспективы на будущее, хорошая работа, оплачиваемая работа. Почему бы и нет? Зараз дзяўчыну забяспечылі службовым жыллём, вырашыць кватэрнае пытанне сваіх спецыялістаў — адна з важных задач у гаспадарцы. Очень довольна тем, что в нашем коллективе большая половина молодых специалистов. Сегодня, как бы там ни было, будущее за молодыми. И в этом плане нам очень повезло. Молодые сегодня в нашем хозяйстве, возможно, одни из лучших. Мы же, конечно, для них создаем тоже сегодня условия. Мы обеспечим их жильем. Маладых спецыялістаў у Жабінкаўскім раёне чакаюць. Для іх імкнуцца стварыць добрыя умовы, забяспечыць жыллём, прадугледжаны і грашовыя даплаты. Ежегодно к нам в район прибывает порядка 90 молодых специалистов. Всего за последние 3 года прибыло 295. Закрепилось у нас в районе порядка 177. Основные отрасли, которые пополняются молодыми специалистами, это образование и сельское хозяйство. Стараемся создавать условия как и быта, так и сопровождения молодых специалистов и по заработной плате, и по организации досуга. Умовы для маладых спецыялістаў ствараюцца, але яны і самі павінны разумець, ад іх асабістай зацікаўленасці і стараннасці залежыць, наколькі паспяхова можна стварыць прафесійную будучыню. Героі гэтага рэпартажа таму пацверджанне. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».